खाथुङै दंनाय रखनो sobra jisuno surinai rokno poito khlainai rokno kha kaham yaparo norok nai tongo jisuni khorang YouTube channel tinni topic wngkha bwkha baijak pruo tamo khlainai bwkha baijak pruo tamo khlainai abono tui tinni topic jisu jotoni langmao no tongo tini bo tongo khana bo tongo bo molbrum no tongo sobra jisuno sung yasak mani abo chung pastor chungno kaitor songmani nongkha mane chungno yasak mani nongkha bini bumung lobjaknani bagui bini bumung kuchuk ni bagui ni bagui chung bwkha baithaikrui nung tomono Christian ngi tong kakai nung kaitono poito khlani ngi tong kakai nung borokno naharui tahimdi nung eba pastor nung eba chonghor nung eba deacon nung eba secretary a borokno naharui tahimdi a borokno naharui himui bwkha baijagita tongdi tamunke kaitor tamo khlaina dagikha kaitor no tamni bagui tamunke kaitor tamo khlaina dagikha kaitor no tamni bagui binthanio tolangkha yak tolui tuikha abono se naharui himtai klaio जों कायसाते कायसा हुनु हनाय सालायमानि कायसाते कायसा माजरा बेलायमानि खरकसाते खरकसाना कुचुको ति तलावा तिख्लायलायमानि आबरक बेलायना हामिया ते कायसा जों केबो गोरोंया जों केबो सिनाया जतनो कायतनि मकलो जों बाक्सा याबनि बागै नों कुं चुगुइ तनानि कक्रै नों केबोना हामिया सानानै कक्रै tamni ke kaitor chungno amahai phurungya aboni bagai nini himtai hinke jisu tamo khlagi hin jisu nono tamni bagai ringkha abose wanchukna nango nung jesa denomination ni pano ngi mano jesa association ni pano ngi mano jesa mothani borok pano ngi mano kokngkha nung boboni lamao nung him bo lama tui nung himi tong abose aboni bagai chung motha kaisa abo kaisa family nukhung ngi mano chung aro bonono kotor hnei chung chongmani bo chaya tamni ke a chongjaknai borok ni kokno simi khana thai abo boya bini a kok khanamani bai nini kahamda hamyada wanchuk naigradi aboni bagai puila nung yalambak poridi Bible no kahamke poridi porimani yaglo nung kaisa nini kaitor kok sanai apuroke nung saimanane nung saboni kok no khanawi himnai borok kawangma tongi mano phola katha rokni bumung ruinai suri trungnai kabangma mahairok tongi mano nono bwkha swainai tongi mano nung apurke bonor tharsiknai nung kaitonro tharia ngi thangana apurke no nung bai kebo tongya ngi thangnai apurke nung bonor se poito khlai thangnai borok no poito khlai thangnai tamni ke borok no poito khlai mane selai kaitono poito khlai mane jotoni hamkogo abona ang chini sanamu chungo bwkha bai tongphruo tamo khlainai hinkai bwkha bai tongphruo kaitono lobdi kaitono suridi elamba poridi hingkakai nung muthangjaknai tongthokma mannai khaksangma tei hamjakma manai abose gaboni bagai ang sanamu chungo khajanai taku bukuk songrokno norok bwkha baijagui kuno dino phono wanawi ta tong wanama pogui Bible poridi ang asuna sanai ang tewaisa phaipiwane norok ni kaitoni kok thai katal tubui norok tinini simi norok naimanane jisuni khorangni YouTube channel aboni bagai norok share khladio video rokno like khladi subscribe khladi norok jisu bai krungi tongdi tai kaitoni kok thai rok norok sabrumno khnawi tongnani bagai norok jisuni khorang bai godaloi tongdi asukna hambai kaiton norokno bless khlaitun khaksang maraithun kaiton norokni bwkhao kok satun kaiton mung lobjaktun amen